Blanca, mi gran amor. Recuerdo muy bien, ya no puedo. Gracias. ¿Quieres que te diga? Ah, sí, qué más bonito, ¿verdad? Sí. Blanca, mi gran amor. Recuerdo muy bien la primera vez que te vi. De repente todo cobró sentido. El lugar, las personas, el momento. Todo me ha guiado hasta ti. Te reconocí a primera vista, como si ya te reconociera de siempre. Y aún después de haber pasado 5 años desde nuestro primer encuentro, cada día sigo enamorándome de ti como si fuera el primero. Hemos pasado por muchos obstáculos, fortaleciendo nuestra relación, y hemos conseguido guardar la chispa hasta el día de hoy. Me siento orgulloso de ser tu novio, tu mejor amigo, tu amante y a partir de ahora también tu marido. Gracias, mi amor, porque tú me haces crecer. Contigo soy la mejor versión de mí. Me motivas e inspiras. Eres mi musa. A veces me parece que solo puedo respirar profundamente cuando tú estás cerca. Te respiro. Eres mi aire. Cada vez que regreso a casa, vuelvo con prisas, solo para ver tus hermosos ojos, tu sonrisa, sentir tu tierno abrazo. Tú eres mi vida. Prometo cuidarte y amarte en días de sol y de lluvia. En aquellos momentos difíciles, yo estaré contigo, protegiéndote de las tormentas. Prometo apoyarte en todos tus sueños y decisiones, incluso en las más locas. Por ejemplo, si mañana quieres conquistar el mundo, yo te traigo el mapa y trazaremos el plan juntos. Prometo ayudarte a amar la vida, tratarte siempre con ternura y tener la paciencia que el amor requiere. Prometo serte sincero y fiel. Hablar cuando sea necesario y a compartir el silencio cuando no. Contigo yo me quedo para siempre, hasta el infinito y más allá. Gracias por hacerme feliz. Soy un hombre afortunado, más que quiero. Te amo. Ahora voy yo. Bueno, es que estoy nerviosa. Bueno, voy a empezar hablando para todos, porque escribiendo estas palabras me he dado cuenta de que en este mundo nos resulta más fácil mostrar enfado en público que hablar de amor, de sentimientos, de nuestro mundo interior. Sentimos vergüenza. Por eso hoy no voy a dejar pasar esta oportunidad y voy a compartir lo que siento, sin escatimar en cursilerías, ¿vale? Hoy delante de todas estas personas que nos importan, quiero recordarte lo que siento por ti y cómo me siento estando a tu lado. No puedo olvidar la primera vez que te vi. Se me ha quedado grabada la imagen de cómo sonreíste al dirigirte a mí. Ya en ese rostro, en tan solo un instante, pude ver tu luz. Pude ver tu bondad, esas ganas inmensas de ayudar,
de hacer que todo lo que te rodea tenga brillo, tenga color. No exagero si digo que tú haces este mundo mucho mejor. Y los que tienen la suerte de estar a tu lado saben a qué me refiero. Es por eso que quiero que sepas la gran admiración que siento por ti. Porque sí, porque eres bueno, amable, divertido, tremendamente creativo. Tienes verdadera pasión por lo que haces y a veces pienso que juntos podemos conseguir cualquier cosa que nos propongamos. Soy realmente afortunada de tenerte a mi lado, sin ninguna duda. Tú me haces mejor persona. Eres mi apoyo en los malos momentos, mi abrigo en el frío, la luz en mi oscuridad. Eres música en el silencio, alas frente a un muro, armonía dentro del caos. En definitiva, un sueño hecho realidad. Has sido, eres y serás el amor de mi vida. El amor es una fuerza que lo mueve todo. Gracias. El amor es una fuerza que lo mueve todo. No lo menospreciemos. No solamente el amor romántico, sino el que sentimos y mostramos a todas aquellas personas que nos rodean. Sin embargo, quiero hablar del amor real que siento por ti. Porque sí, porque te quiero más que nada. Porque juntos construimos momentos tan mágicos. A veces con solo un abrazo o un beso, a veces a través de una canción, o cuando de repente nos invade la locura o se nos ocurre exactamente la misma broma. Porque somos dos locos llenos de cordura. Oh, sí. Estar contigo es sentirme bien. Es sentirme cuidada, protegida, querida, amada. Tener una relación sana es crecer juntos. Es mostrar apoyo cuando tu pareja lo necesita. Es tener una comunicación real. Es estar abiertos a escuchar y hablar sin odio, sin rencor. Exponiendo siempre los sentimientos y buscando siempre construir y jamás lo contrario. Es estar ahí, tener la certeza de siempre poder contar contigo. Es tener empatía para poder cuidar los sentimientos de cada uno y evitar la herida. Es ser compañeros, amigos y amantes. Es sentir pasión, es desear con ansias que esa persona llegue a casa. No todo es un camino. No todo es un camino de rosas. Hay cosas que no se cuentan a menudo que son parte de una relación. El olor de los pies en verano. La fragancia después de comer una fabada. El dilema de en qué restaurante comer, ¿no? O por supuesto las discusiones. Pero es maravilloso cuando estas se producen en un contexto de comprensión y entendimiento. Cuando son constructivas. Diría que es un placer discutir contigo. Igualmente. Por último, quiero hablar del amor real, que es el que hoy vamos a prometer para el resto de nuestras vidas. Por lo que ahora voy a pronunciar, para que todos sean testigos, algunas de mis promesas, que sin duda se quedan cortas frente a la realidad de todo lo que estoy dispuesta a ofrecerte. Yo sigo, ¿eh? Muchas. Prometo no dejar de soñar, hacerte reír, sacarte sonrisas y secarte lágrimas. Prometo acompañarte en el camino, apoyarte en tus proyectos, alegrarme de tus triunfos y acompañarte en tus derrotas. Prometo ser ese pilar que no te deje caer. Prometo aprender de tus debilidades, no para usarlas contra ti, sino para aportar la fortaleza justo cuando la necesites. Prometo compartir, ser generosa, paciente. No prometo no perder los nervios, pero sí prometo aprender de mis errores y tratar siempre de mejorar. Prometo sinceridad, honestidad y comunicación. Prometo entenderte, sentirte. Prometo sorprenderte, hacer de tus días especiales. Prometo estar ahí, a tu lado, ser orden en tu caos. ¿Tú entiendes? Yo sé. Viajar, reír, bailar, cantar, hacer el ridículo. Prometo quererte, cuidarte, respetarte y valorarte. Prometo amarte por el resto de nuestros días. Escribir esto no ha sido fácil, ya que cualquier palabra, cualquier frase se quedaba corta, realmente corta, para expresar todo lo que siento por ti, para compartir con todos la maravillosa experiencia que es tenerte a mi lado. Me atrevo a decir que eres lo mejor que me ha pasado en la vida, que contigo todo tiene sentido, que la felicidad ha llegado para quedarse, que el amor, cuando es sincero, es el mayor regalo. Y por eso te doy las gracias. Gracias por aparecer en mi vida. Gracias por estar junto a mí
por todo lo que haces por mí. Por quererme con tanta fuerza como yo te quiero. No imagino mi vida sin ti. Juntos somos la mayor expresión del amor verdadero. Y por eso hoy aquí te prometo amor eterno. Under my skin, más que quiero, te amo.